chicos, bienvenidos a este video. No sé qué pasó, que el gato los ha traicionado y encerraron a 8 personas. Ay, por si acaso, estos capítulos otra vez de partes. Yo creo que eran 4 partes, no sé. Ya. Por ahí está el perro y el gato. Ahí está el gato, escóndanse, córranle. Es como 2, escóndanse en los armarios. También ahí está el perro. No, ¿qué haces, persona? Te van a atrapar. Ay, no. ¡Escápense! ¡No! ¿Qué está pasando aquí? Sí, vete. Vete, perro salvaje. No me ha visto el perro. Ya salvamos a 2 personas. Tengo miedo de que salga el gato por ahí. Ahí está el gato. Ahí está el perro también. Ahí está el perro. Qué sospechoso este juego. Voy a salvar a alguien. No sé quién, pero salvaron a todos. Toma, gato mañoso, no te puedes separar. Todos corran para el otro lado, al fondo. Ahora. El gato. No sé, uno. Por ahí está alguien. El gato. ¿Qué significa cuando? ¿Eso se puede seguir abriendo? Wow. Ya, continuemos. ¡One! No, me vio el gato. Faltan 2. No, están los 2. Bueno, si están los 2 ahí, es porque van a avanzar para allá y todo uno para allá. Por Dios, ¿por qué dijeron tantos plátanos? Ya dejen de tirar plátanos. ¿O no? Parece que me vieron y me van a esperar a que salga. Ah, bueno, ya se fueron.
Vamos, atrás de ellos. No, no abran esa puerta. Los va a regañar el perro. ¡Qué miedo! Falta uno. Voy a reunirme por ahí, por si acaso. Ya llegamos acá. Hay antena, la última, pobrecito. El azul, parecito el pitufo. La ballena. ¿Qué es esa ballena? Toma, ballena, te quise, no. ¿Sí? ¿Lo tienes? Gatito, ¿lo tienes? ¿Lo tienes, gatito? Bueno, ya fue. Pi, pi, pi. No lo tenía. No, gatito, no salgas. No quiero que te hagan pollo frito. Perro, ven para acá. No te tenemos miedo. ¡Ah! ¿Qué? Sí, estoy atrapado. Ya salvaron a todos. Ábrete. Oh. Un Stitch. No, ballena, no salga, sigue acá. No, ballena. No. Mira, el pato del Halloween. ¿Qué se robó mi disfraz? ¿Tú eres el de Halloween? Ah, verdad que era pequeñito. Ya, pero deja de tirar tierra por tu casa. Bueno. Sí, está feliz. La última, sí. Pitufo. Ahí está, sí. Misión completada. 8 barras sin bojón. Let's go. Vamos por aquí. El patito Juan. Oh no, los perros. Digo los gatos y el perro. Misión, run, corran. Eso me está recordando a Dorothy. Bueno, ese juego nunca me lo pasé. El 1, entonces hice hacks. Soy hacker. Ay, Dios santo, pensé que nos equivocamos. La salida. Llegamos. Sí, llegamos. Va. ¡Ah! Oye, chicos, este capítulo va a acabarse ahora. Solo les doy un spoiler. El nuevo capítulo va a salir a las 6. ¿Ok? Bueno, adiós. Lo de siempre. Bueno, nunca hice esto. Bye bye.